Гәдоуҭа араион аҳәынҭқарра ахада иалхразы иахьа ицо абжьыҭара ҳара аҭыхрақәа ҳрылагеит Лыхны ақыҭан иԥшьоу аҭыԥ Лыхнашҭа аҟны. Уи машәыршақә иҟамлаӡеит, избанзар, абраҟа ианакәызаалак ашәышықәсақәа рзы ирӡбон Аԥсны алахьынҵа. Лыхны ақыҭан аҳәынҭқарра ахада иалхразы алхырҭ ҭыԥ хадақәа ԥшьба ыҟоуп. Ақыҭа агәы, иара убас аҳаблақәа Џьамҽыӷра, Бамбора, Алгаҭ рҟны. Шьыжьы инаркны иахьабалак ауаа рацәаҩын. Ҳара ҳаиҿцәажәеит ари алхырҭ ҭыԥ хада аиҳабы Нури Џьергениа. Мышьҭабзиала абри дҟалеит, абри Аԥсны ашьапы иқәиргылт. Абас акы рҳәоит, абас абри акәымкәа, ҭынчны ахьыџьџьаҳәа зегьы абра Лыхны ахьамҵра ҳгылоуп. Убри зегьы ахьыџьџьаҳәа шԥеиқәшәа, абри зегьы шԥаԥшӡаха, абри данааи Аԥсны ашьапы ишԥақәгылаха, зегьы ҳҳәо, ишҳәо, ҳалхны амацара акәымкәа, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо рҳәа анцәа иҟаиҵааит. Гәдоуҭа араион аҟны иахьа абжьыҭара иалахәын аҳәынҭқарра ахадарахьы кандидатцәа ҩыџьа. Урҭ руаӡәк Блабырхәа ақыҭан ииз иааӡаз Олег Барсыс иахьа ашьыжь алхырҭа ҭыԥ ашҟа днеит, иуалԥшьагьы наигӡеит. Аԥсны аҳәынҭқарра ахада иалхра ацак ду амоуп ҳмилаҭ азы, ҳажәлар рзы, ҳҳәынҭқарра азы. Сара иалсхит ҳауаажәлар, аԥсуаа жәлар ракзаара, реидкылара. Сара агәрагара сымоуп алхрақәа ҭынч ишымҩаԥысуа, азакәан ишаҳәо ала. Зегьы ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, аҭынчра, аманшәалара. Иҳақәшәаз ирҳәон аԥсуа жәлар ргәыӷрақәа шрыдырҳәало сынтәатәи алхрақәа. Ауаажәлар, Блабырхәа ақыҭа, егьырҭ ақыҭақәа Аԥсны ахьынӡанаӡо еиԥш, ныҳәк еиԥш имҩаԥаҳгар ҳҭахуп, избанзар, иқәгылоу аҷкәынцәа рыхәҩгьы ҳаҷкәынцәа роуп, пату зқәаҳҵо роуп, иаҳдыруа роуп. Агәыӷра дугьы адҳәалоит, ажәлар зыгәра ганы иалырхыз, убри ҳаԥсадгьыл, ҳАԥсны ԥхьаҟа ишахәҭоу еиԥш ижәлар мҩаԥеигап ҳәа ҳаргьы ажәлар иалырхыз зегьы ҳадгылоуп, ҽаанбзиала ҳәа аҳәара азин ҳамоуп. 600-ҩык инареиҳаны ауааԥсыра абжьыҭира апроцесс иалахәуп ақалақь Афон ҿыц аҟны. Абжьыҭара инеиуаз убасҟак ирацәаҩын, иҟан ԥыҭк аԥшра анрықәшәозгьы. Аха ауаҩы ибон аиҿкаара бзиа шыҟаз, гәамҵрак, еимакык ыҟамызт. У всех настроение замечательное, выборы идут активно, посещаемость хорошая. На данный момент уже вот по 21-му округу мы перешли 30% посещаемости. Никаких инцидентов, всё культурно и на высшем уровне. Ҳазегьы иаҳҭаху акы заҵәык ауп. Ҳаԥсны ныҟәызгаша, ҳауаажәлар ныҟәызго, ҳахәыҷқәа пату рықәызҵо аамҭа бзиа ҟало Анцәа иҟаиҵааит, абарҭ рзоуп ҳара иголосовать зыҟаҳҵо. Иҟоу зегьы ҳа ҳтәқәа роуп, бааԥсны ыҟаӡам, зегь бзиа иҷкәынцәоуп. Ҳаԥсадгьыл зыхьчо, пату ақәызҵо, убри изы голосовать ҟаҳҵоит. Иазгәаҭатәуп Афон ҿыц абжьыҭара ихы шалаирхәыз абра ииз иааӡаз аҳәынҭқарра ахадарахь акандидат Адгәыр Арӡынба. Иахьа имҩаԥысуа апроцесс уи ныҳәоуп. Избан акәзар, иахьаԥшыму аҳәынҭқарра ҳамоуп. Аԥсуаа, Аԥсны жәлар рхатәы ԥеиԥш алхра алшара ҳамоуп. Ҳара ҳаҵкьыс ҳхыԥхьаӡарала даара ирацәоу ажәларқәа адунеи аҿы иҟоуп еиуеиԥшым убри аҩыза алшара змам. Убри зегьы еилкааны, Анцәа сиҳәоит, убри ҳцәымзуа Анцәа иҟаиҵааит, нагӡара ақәзааит Аԥсынра. Иахьатәи алхрақәа рылҵшәақәа еилкаахоит уаҵәы. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.